ideia negósiu ida-ne'e ami hahú, wainhira ami, ha'u ho ha'u-nia kolega lubuk ida, ami iha banku universidade, ami-nia foufoun harii ami-nia grupu ne'e, ami mai ho fundus 150 dolar amerikanu. Depois de ami la'o tiha durante fulan ida, ami hakarak fó-hatene katak ami halo gagal dala tolu. Halo gagal dala tolu, ami sente atu lakon, ita bele dehan lakon esperansa, maibé ami kontinua halo, halo, maibé minutu balun de'it ami rona dehan husi avansa, loke grant. Ami na'in hira kalan halo diskusaun, loron ami estudu iha universidade, kalan ami bolu malu hamutuk para ami bele halo ami-nia proposta ne'e ho di'ak. Depois de ami aprezenta iha USAID, ami rona katak ami liu. Ami sente kontente ida ke ita bele dehan di atas kontente. Ami iha planu ne'ebé ami halo hela, ami hanoin katak ami presiza fatin ida-ne'e, ami tenke prenxe nakonu hotu, no ami mós tenke buka tan fatin ida para ami hakarak diversifika ai-kulit mutin ne'e, nia tenke domina iha Timor. Tanba ami kompara ho tinan hirak liubá, ami-nia eskola sempre hetan finanseiru mai husi família. Mezmu família kbiit ne'ebé natoon, maibé sira nafatin fó osan mai ami. Maibé husi minutu ida-ne'e, ami bele selu rasik eskola. Ami la iha buat barak bele hato'o, maibé ami hato'o ami-nia agradese wa'in ba USAID, no ami hein katak labele to'o iha ne'e de'it apoiu sira, maibé kontinua apoiu nafatin ami iha atividade sira seluk, no tulun nafatin ami atu bele hasa'e di'ak liután produsaun ai-kulit mutin. Ho nia naran Sesam, ai-kulit fresku liu mai husi Ermera.